King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. Sisian tala ngeni ding kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan mu ke sana magdulap karing ulaga a miyatad tulang alang angga kekami, kaniting lilipas a yatu, king kekang kau, king pengaku mu, gawan mu ke sanang metung king pusu at kaisipan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita ring paganu ampon Judio, kambe ring karelang pamuntuk, pikayari la ing panasakitan do ring apostol at pamasibasan da la. Inyang abalu ra ding apostol iti, linipat la karin Listra at Derbe, aduang siudad karin Licaonia, at karing distritung makapadurut. Karin da penaral ing mayap a balita. Karin Listra, ating metung a taung pane makalukluk. Kapilan man e pa mekalakad, uling manibat king kabait na lumpu ne. Kabang makiramdam ya king panaral nang Pablo, ikwa rang misalubung a panimanman. Panakit nang Pablo king ing tau atin yang kapaniwalan maulu. Sinabi nang masikan keya, "Tikdo ka at talakad kang matulid." Ing taung lumpu, mipalundag yang tinikdo at miglakad-lakad. Inyang ikit da ring tau ing depat nang Pablo, migmula lang kinulait king amanung Likawamano. Ding taung deti, dioses lang tinipang makabalat kayung tau, busal tamu. Inaus deng Zeus i Bernabe at i Pablo, anti na ya ing prinsipal a tagapagsalita, inaus deng Hermes. Ing saserdote ning Zeus, dios-diosan a makitemplo lual ding pader ning siudad, migdala yang toro at sampaga king pasbul ning siudad. Ya ampon ding dakal a tau, bisa lang midaun sakripisyu karing apostol. Inyang abalitan da ri Bernabe at Pablo ing buri rang daptan, pengabak da ing imalan a karelang susulud. at milayi lang linibutad karing tau, ngarang kukulisak. Kakaluguran, e yu daraptan yan, tau kaming kalupa yu. Dinatang kami keti, ba mi yang iatad ing mayap a balita. Ban payunggulut kayu karetang alang kwentang bage at magbalik ko lub king Dios a mabie. At mengawa king banua, king labuad, king dayat malat, at king sablang atyu kareti. Karing mengalabas a panaun, pepaintulut ning Dios king ing balang bansa sumulung ya king sarili nang lakad. Makanyan man, pigkaluban na kayung mangasalang tanda tungkul king keyang sarili, king kapamilatan da ring mangayap a bage daraptan na kekayu. Dirinan na kong uran ibat banua, at ya ing babie bunga karing tanaman yu king karampatan a panaun. Ya ing magkalub pagkabie at mangatmung tula kekayu. Agyang makanyan na ing sinabi ring apostol, maibug do pa ring e apigil ding tau king pamidaun sakripisyu karela. Ing amanu ning Ginu. Ing pakibat tamu king dalit, e kekami, o Ginu, nune ing lagyu mu pamaintulid king ligaya. Ulitan tamu pu. E kekami, o Ginu, nune king lagyu mu maintulid ing ligaya. Keka, o Ginu, bukud mung keka, at e kekami maintulid ing dangalan at ligaya, uling alang kupas ing lugud mu at katapatan. Bakit ding bansa kukutang da kekatamu, nu ya karin ing Dios yu? Ing kekaming Dios atyu karin banua, daraptan na iting buri nang daptan, kabang ding dios ta, gintu la mu ampon pilak, gewa da la ring karelang gamat. Panuanan na kayu sana ning Ginu, ing linanang king banua at yatu, ing banuang maleparan king Ginu ya mu, dapot karing tau, binie ne ing yatu. Balu tamu i Kristo tune yang mibangun ibat king kamatayan, matagumpe ari, baliktan mu keng mitmung ganaka. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Nganang migsalitang Jesus karing alagad na, ing tatanggap karing utus ku at tutuparan na la deti, iya itang malugud kanaku. Luguran neng Ibpa ku, ing malugud kanaku, luguran ke at pakilala ku kaya ing sarili ku. Kitnan neng Judas, aliwa Iscariote, Ginu, bakit kekami ka pakilala, e king yatu? Pekibat nang Jesus, ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran neng Ibpa ku at i Ibpa ku at aku manuknangan ke kaya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e ya kanaku nune ibat ya king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la kekayu reting bage kabang kayabe yu ku pa, dapot ing Talasauping Banal a Espiritu a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganaka na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Neng alalan neng election, metung dang panabilin reng tatagal kareng botante, e ye kakalingwan ing lagyu ku. Nung akalingwan ye man ing lagyu ku, tandanan yu nya mu ing numeru ku. Balu do kasi reng botanting Pilipinu, mapangalingwan la. Kaybat deng abulsa ing sobre. Tau ta kanung mapangalingwan. Nung ing Ginung Jesus napun, yesterday Sunday, ngana, hindi kita malilimutan. Kabaligtaran na naman ning Ginu ing tau. Para kekatamu ing ebanghelyu ngeni, kekatang malangi isip, lingo, sapin-sapin isipan, makuyad atensyon, balisa, pilubluban. Ngeni aintindian ku na, o ba't panabalinan na lang Jesus ding alagad na napun, e ko mababalisa, nganang manabilin. Ninu wari reng panabilinan? E wari ring mapangalingwan? Ngeni aintindian ku na't sinabi na ning Ginung Jesus, e ko mababalisa. Uling, inya kanu mangalingwan ya ing tau, ing metung a sangkan, ya pin ing balisang pilubluban. Tau ta kanung mapangalingwan. Nanu-nanu ing kekatang akakalingwan. Alakwan king susi ku king kwartu. Ala ing kanakung pitaka king bulsa. E ke balu nung nu ke binili ing salamin ku. Atyu ya kanyan keng buntuk na. Kapilan na kasing birthday mo? Hello, hello pu, Among. Ita pung schedule misa ngeni ya, manaya no pu reng tau. Akalingwan deng pitla ing sulu king prayer room, akalingwan deng sere ing gripu, uling mamalagwa la. Atin kung buring sabian keka, atyu ne keng dulu ning dila ku. Nanu ka kasi lagyu? O ini paboritu ye. Kapilan ka kaya mamayad? Anta atin kung utang. Nanu kanu ing kemate na? Akalingwan nang mengisnawa. Aliwa mu reti reng nanu-nanung akakalingwan tamu, pati reng turu at gewa ning Apung Ginu, akakalingwan tamu. Kalupa na mu itang amanuan ku napun keng kanakung homilya, kalambat da neng kayabe, they still don't know ding egana-ganang gewa nang paralan at dalan. Ing turu na, ing gewa na, pangaras, ing potang ing pisasabian, ing kayapan ampong kabanalan, ing ligaya ampong grasya, ing lugud ampong kapayapan, akakalingwan tamu. At balu na ning Ginung sinubling mebie iti, at balu na mu naman, Nanu ing remedyu, nanu ing panulu king mangalingwan? Ngana nitang kasabian, ang gamot sa nakakalimot ay lawen ku pin nung e ya akalingwan. Ang gamot sa nakakalimot ay pati ing gamut, akakalingwan yu nya naman. Pati ing gamut sa nakakalimut, akalingwan ya naman. E ko lalung mangalingwan kanyan. Ang gamot sa nakakalimot ay nanu? Medicol? Biogesic? Atyu keng binasa kung ebanghelyu, ang gamot sa nakakalimot ay, ay, Diyos ko, lalu kong mangalingwan. E balu ing gamot sa nakakalimot makananu kanyan. Ang gamot sa nakakalimot ay, e ta mayari keni anggat e ya ka. Ang gamot sa nakakalimot ay paalala. Ninung mekapakibat? Anak ya pa siguru.